Хӑйне вӑрах кӗттернӗ уяв. Алькешри ҫӗнӗ ача пахчине 2016-мӗш ҫулта хута ямалла пулнӑ. Анчах та подрядчик тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен ӑна купаласси вӑраха тӑсӑлнӑ. Тинех Алькешре пурӑнакансемшӗн кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Антошка ятлӑ ача пахчи 240-е яхӑн пепкене йышӑнчӗ. Шӑпӑрлансемпе ашшӗ-амӑшӗн савӑнӑҫне Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрле пайларӗҫ. Алькеш микрорайонта ытларах ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Паллах, вӗсем пурте ача-пӑчаллӑ. Ашшӗ-амӑшӗсемшӗн пепкисене садике вырнаҫтарас ыйту пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Кукамай-асламӑшӗн пурин те мӑнукӗсемпе ларма май ҫук-ҫке. Чылайӑшӗн пепкине йӑтса Шупашкар хулинчи ача садне ҫӳреме тивнӗ. Кӗтнӗ самант тинех ҫитрӗ. Ҫӗнӗ кермен пӗчӗкскерсене йышӑнма хатӗр. Ҫак микрорайонта пурӑнакансем ҫак садика кайса тӗрлӗ тӗслӗ вӑйӑсенче хутшӑнса, тӗрлӗ тӗслӗ ташӑсем ташласа, вӗренсе пултаруллӑ, маттур Раҫҫей граждансем пуласса эпӗ шанса тӑратӑп. Тавтапуҫ ашшӗ-амӑшӗсене, ачи-пӑчисене, туслӑ пурӑнӑр, юратса пурӑнӑр пӗрне-пӗри. Ҫавнашкалах пурнӑҫа малалла пирӗн пӗрле лайӑхлатмалла пултӑр. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли веҫех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ, ача пахчипе паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупӑнмарӗҫ. Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакмалла. Аса илтеретпӗр, Республика кунӗ умӗн сад тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче ҫӗнӗ ача пахчисем уҫӑлчӗҫ. Хула кунӗ умӗн Радужный микрорайонта пурӑнакансене те пысӑк парне кӗтет. 2020-мӗш ҫулччен республикӑра тата ултӑ ҫӗнӗ ача сачӗ тума, киввисене юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Петрова, Андрей Шоклев.